A for apple. Apple means save. B for banana. Banana means kela. C for cat. Cat means billy. D for dinosaur. Dinosaur means dinosaur. E for elephant. Elephant means hathi. F for fox. Fox means lomdi. G for giraffe. Giraffe means zarafa. H for hippo. Hippo means hippo. I for ice cream. Ice cream means ice cream. J for jellyfish. Jellyfish means jellyfish. K for kangaroo. Kangaroo means kangaroo. L for lion. Lion means sheer. M for monkey. Monkey means bandar. N for nest. Nest means khosla. O for all. All means ullu. P for penguin. Penguin means penguin. Q for quail. Quail means quail. R for rabbit. Rabbit means khargosh. S for sheep. Sheep means bhed. T for turtle. Turtle means kachua. U for unicorn. Unicorn means unicorn. V for vampire. Vampire means vampire. W for whale. Whale means whale machli. X for xylophone. Xylophone means xylophone. Y for yak. Yak means yak. Z for zebra. Zebra means zebra. Hello students, today we are learning about adjectives and opposites. So let's start the video. Good, bad, big, small, happy, sad, sleep, awake, stand, sit, young, old, together, alone, black, white, in, out, same, different, attack, defend, active, lazy, back, front, near, distance, cute, ugly, brave, afraid, fast, slow, come, go, sister, brother, father, mother, day, night, outside, inside, more, less, strong, weak, man,
woman. Thin, fat, hot, cold. Turn on, turn off. Husband, wife. Open, close. Tall, short. Pass, fail. Comedy, drama. Dark, light. Angel, devil. King, queen. Ask, answer. Poor, rich. Right, wrong. Easy, difficult. Hard, soft. Build, destroy. Love, hate. Run, walk. Speak, listen. Give, take. Boy, girl. अलिफ से अनार, अलिफ मदा से आम, बे से बंदर, पे से पतंग, ते से तितली, टे से टमाटर, से समर, जीम से जूता, चे से चूजा, हे से हलवाई, खे से खरगोश, दाल से दरख्त, डाल से ढोल, जाल से जखीरा, रे से रेलगाड़ी, रे से पहाड़, जे से ज़ेब्रा, जे से ज़ालाबारी, सीन से सेब, शीन से शेर, स्वाद से साबुन, ज़्वाद से ज़ईफ़, तोय से तोता, ज़ोय से ज़रूफ, आइन से औरत, गाइन से गुब्बारा, फे से फुटबॉल, काफ से कुरान पाक, काफ से केला, गाफ से गाय, लाम से लड़की, मीम से माल्टा, नून से नारियल, वाव से वैगन, हे से हाथी, हमजा से नाई,
ये से यक्का, ये से या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. Today we are learning about 100 plus animals name with their pictures. Lion, leopards, tiger, jaguar, cheetah, hyena, puma, fox, wolf, maned wolf, black panther, snow leopard, armadillo, aardvark, panda, rhinoceros, ape, hamster, beaver, coati, boar, capybara, deer, reindeer, springbok, ibex, fennec fox, coyote, oryx, lychee, echidnas, hedgehog, otter, giant otter, Komodo dragon, koala, honey badger, giant anteater, kangaroo, hippopotamus, great bilby, loris, klipspring, lemur, mandrill, lynx, marmot, skunk, marten, mongoose, okapi, nombat, muskox, pangolin, opossum, serval, raccoon, raccoon dog, Patagonian mara, dog, porcupine, wombat, red panda, red river hog, sloth, warthog, tapir, sifaka, Tasmanian devil, vicuna, bear, polar bear, Arctic fox, Arctic wolf, lizard, Basilisk lizard, bat, flying fox, elephant, giraffe, gorilla, dinosaur, monkey, chimpanzee, chameleon, iguana, hare, rabbit, crocodile, water dragon, mouse, rat, toad, frog, walrus, pig, mole, leech, eagle,
spider, wild dog, zebra, centipede, millipede, scorpion, skink, snail, snake, Nile monitor, sit का मतलब होता है बैठना, sit. stand means खड़ा होना, खड़ा होना. jump means छलांग लगाना, छलांग लगाना. eat means खाना, खाना. drink means पीना, पीना. sleep means सोना, सोना. read means पढ़ना, पढ़ना. write means लिखना, लिखना. sing means गाना, गाना. dance means नाचना, नाचना. talk का मतलब होता है बात करना, बात करना. wash means धोना, धोना. fall means गिरना, गिरना. cry means रोना, रोना. laugh means हंसना, हंसना. yaw means जमाई लेना, जमाई लेना. cook means पकाना, पकाना. drive means गाड़ी चलाना, गाड़ी चलाना. teach means पढ़ाना, पढ़ाना. play means खेलना, खेलना. run means भागना, भागना. listen means सुनना, सुनना. give means देना, देना. take means लेना, लेना. swim means तैरना, तैरना. walk means चलना, चलना. look means देखना, देखना. sneeze means छींकना, छींकना. help means मदद करना, मदद करना. hurt means चोट पहुंचाना, चोट पहुंचाना. ride means सवारी करना, सवारी करना. push means धकेलना, धकेलना. pull means खींचना, खींचना. buy means खरीदना, खरीदना. sell means बेचना, बेचना. fight means लड़ना,
fight लड़ना. Win. Win means जीतना. Win जीतना. Travel. Travel means सफर करना. Travel सफर करना. Clean. Clean means साफ करना. Clean साफ करना. Open. Open means खोलना. Open खोलना. Close. Close means बंद करना. Close बंद करना. Watch. Watch means देखना. Watch means देखना. Think. Think means सोचना. Think सोचना. Let's start to learn counting. Z E R O 0. O N E 1 one dog. T W O 2 parrots. 1 2. T H R double E 3 ducks. 1 2 3. F O U R 4 apples. 1 2 3 4. F I V E 5 lions. 1 2 3 4 5. S I X 6 pencils. 1 2 3 4 5 6. S E V E N 7 balloons. 1 2 3 4 5 6 7. E I G H T 8 monkeys. 1 2 3 4 5 6 7 8. N I N E 9 flowers. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. T E N 10 strawberries. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.